Las máquinas de lavado Energy Star son mucho más eficaces y usan menos energía que las máquinas de lavadoras normales. Si cada nuevo máquina de lavado en los Estados Unidos fuese uno de Energy Star, los ahorros serían 350 millones de dólares en los costos de energía. Sería 790 millones de kilowatt hours menos de electricidad usado y el país usaría 32 mil millones de gallones de agua menos que lo que es ahora. Además, hay prácticas que pueden limitar los costos de energía más. Por ejemplo, se puede lavar cargas completas solamente, no parciales, y si se usa agua fría, excepto en los casos en los cuales agua caliente es necesario. Esta ahorraría aún más energía.